ស្ដីអ្នកនរគ្នាហើយយ៉ាងមិនដែរតើទៅនឹងវីដេអូមុនដែលខ្ញុំបានហាយ៉ាងពីរូបមុនអ្នកខានវាហៅថារូបមុនអ៊ីហ្វដែលចាំបានថានៅក្នុងនោះខ្ញុំបានបញ្ចូលតើទៅនឹងពាក្យលើសតើទៅនឹងរបៀបនៃការប្រើប្រាស់ការប្រើប្រាស់នៃមិត្តសញ្ញាកូលក្ខណ្ឌនៅក្នុងការសេះក៏ដូចជាមានកូនឧទាហរណ៍តូចមួយតើទៅនឹងរូបមុនអ៊ីហ្វផងដែរហើយសង្ឃឹមថាអ្នកនរគ្នាអាចយល់កាន់តែច្បាស់តើទៅនឹងការប្រើប្រាស់ ដូចជាអាចបំបែកតើទៅនឹងការងារជាក់ស្ដែងដែលអ្នកនរគ្នាកំពុងជួបប្រទះបាទអញ្ចឹងក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងលើកឧទាហរណ៍មួយទៀតដែលតើទៅនឹងការប្រើប្រាស់រូបមុនផងដែរដើម្បីធ្វើឲ្យអ្នកនរគ្នាកាន់តែយល់ច្បាស់អំពីការប្រើប្រាស់រូបមុននៅក្នុងការងារជាក់ស្ដែងបាទអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលសូមទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទនេះខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាតើទៅទៅនឹងឋានពេញចិត្តមួយដែលគេមានត្រាង ទំនិញបែបនេះជាមួយនឹងចុងភៅដែលយើងឃើញនៅកន្លែងពុំមានមែនតើបាទបន្ទាប់ពីយើងចាប់អារម្មណ៍ទៅលើចុងភៅគុំភ្លេចចាប់អារម្មណ៍ទៅលើសំណួរវិញម្ដងបាទសំណួរនេះមាន5សំណួរដែលគេសួរថាទី1ចូលកំណត់លេខរៀនស្វ័យប្រវត្តិពេលវេលាកូនអញ្ចឹងមិនថាពេលវេលាកូនគឺអត់ចេញលេខរៀន ទី2ពេលចេញលេខកូដផងដែរគឺឲ្យចេញមុខចំណេញទី3ពេលវាលេខកូដដូចគ្នាគឺចេញតម្លៃមានន័យថាបែបនេះមានន័យថាប្រសិនបើយើងនិយាយចូលកន្លែងនេះឧទាហរណ៍យើងនិយាយចូលលេខ2អ៊ីនធើពេលនោះវាប្រកាសចេញលេខរៀងទី1អញ្ចឹងទី1មុខចំណេញត្រូវបែកជ្រុបបែកទៀងមើលបាទតម្លៃ5000បាទដូចយើងនិយាយលេខ5 ពេលនោះឃើញបែបនេះយើងនិយាយលេខ1ឃើញបែបនេះវិញបាទអញ្ចឹងគឺលំហាត់គឺចង់បែបហ្នឹងបើថានៅពេលយើងនិយាយលេខកូដគឺវានឹងចេញបែបនេះបន្តមកទៀតនៅពេលដែលយើងនិយាយបរិមាណអូថរបៃតជ្រូកចំនួន 3 អញ្ចឹងខាងក្រោមនេះគឺសរុបស្វ័យប្រវត្តិទៅជាប្រមាណរៀលទៅជាប្រមាណដុល្លារបាទនេះគឺជាឧទាហរណ៍ថ្មីមួយទៀតតើទៅនឹងរូបមុន if បាទសំណួរសួរថាតើវាចងយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យវាចេញមកបែបនេះបាទអ្នកនរគ្នាអាចធ្វើបានបាទបើសិនអ្នកនរគ្នាអាចធ្វើបានអ្នកនរគ្នាអាចបិទវីដេអូនេះឲ្យសាកអនុវត្តខ្លួនឯងដែលយើងយកគំរូនេះទៅ បាទហើយសាក់ល្បងនេះខ្ញុំមិនអញ្ចឹងនៅពេលវាលេខកូដវានឹងចេញទាំងអស់ហើយវាបរិមាណគិតបែបនេះហើយបើសិនអ្នកនរគ្នាមិនទាន់ច្បាស់ក្នុងចិត្តទេអ្នកនរគ្នាអាចមើលការណែនាំសិនហើយខ្ញុំមានវាលំហាត់បន្តទៀតសម្រាប់អ្នកនរគ្នាបាទអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំលុប បាទអញ្ចឹងទី1ដើម្បីចេញលេខរៀងនៅស្វ័យប្រវត្តិគឺត្រូវសរសេរបែបនេះបាទខ្ញុំប្រៀបធំបាទអញ្ចឹងទី1ស្មើនឹងប្រើរូបមុន if ប្រសិនបើលេខកូដនេះស្មើនឹងទេខាងណាមួយឲ្យចេញទៅទេបើមិនដូច្នេះទេគឺចេញលេខ1បាទខ្លីបែបហ្នឹងប្រសិនបើលេខកូដស្មើទៅទេមានថាប្រសិនបើយើងមិនវាលេខកូដទេទាំងអស់តែរៀងរបស់យើងគឺមិនមាន ប៉ុន្តែបើសិនលេខកូដមានវានឹងលេខរៀងចេញលេខ1ហើយទី2ទៀតបើសិនមកលេខកូដនេះស្មើនឹងទៅទេកម្មាទៅទេបើមិនឆ្នេះទេគឺយើងមិនដាក់លេខ2ទេបាទពីយើងយកខាងលើនេះបូក1បាទអញ្ចឹងរូបមុនលេខរៀងចេញស្វ័យប្រវត្តិគឺយើងត្រូវសរសេរ2កន្លែងនេះកន្លែងទី1កន្លែងទី2 បន្ទាប់មកទៀតយើងធ្វើការអុសប៉ុន្តែយើងអុសទៅកន្លែងទី2គឺយើងអុសចុះក្រោមតាមដែលយើងចង់បានដល់ត្រង់ណាមួយបាទយើងសាកល្បងបើសិនវាលេខកូដចូលបាទវាលេខប៉ុន្មានក៏បានពេលនោះយើងឃើញថាលេខរៀងលោតស្វ័យប្រវត្តិបាទអញ្ចឹងយើងធ្វើហើយមួយទី2សម្រាប់មុខទំនិញវិញម្ដងបាទសម្រាប់មុខទំនិញគឺយើងសរសេររូបមុនដូចគ្នាដែលយើងប្រើរូបមុនបែបនេះស្មើ បាទប្រសិនបើលេខកូដអញ្ចឹងចុចចំលេខកូដប្រសិនបើលេខកូដស្មើ1ខាងណា 1
chắc như khơi nhái thật phải phân bà lệ câu lệ muối nó khăn lừa ní một phần đánh như trâu được bái sạch mòn mà chứng vi chỉ sò nhưng nguyên cảm ta ta được không từ đầy hướng bà chỉ số trâu xe bạn mày và tuy nhiên trâu được xem thì mình đò chắc như trâu bạc thì mình đó và những ảnh bạc ở hầu thêm đó ta mới cảm nhận mình sẽ sọc mày được không nị và những thứ cả đồ khi có thì mình xem nó bái sạch mòn mấy đầu khi bót hay mình xem to tiền không khăn là nẹt ngọt này anh toán lại nít cứ mình một bài thế từ sân bài lấy cột mà muối giống như đăng thay lấy cột mà muối từng đánh cứ như mình khăn lời này sạp giống như mình xe hơi như mình xe là hột từ đó thì trầm và giống như mình chạp ăn xe thay đó bài lấy trên bàn mình chọc cao xe rượu muốn chân vật sân bật mà muối và trên sẽ món mà phí sẽ chút mà mà bấy thì tiêu cú mà bún cà phê thật có mà bán cà phê thật đọc vô thật có mà hãy in thờ mà tí cứ mình nghiên trên như vậy đó vì tầm trắng hãy dân thu gạo cho cọng mà những ai xạ là bỏng bán và sân bay nhân viên lấy câu lệ muối mà phê nút của bài sẽ món lệ phí bấy bốn ràm và những khi là trầm trời hỏi được trình bình to mới thiết cài nằm lại người nhìn đó cái đôi kia phần đá chính là thật sma và phần bà cái cột ní sma muối khama muối chẳng nằm lại viết là mùi còn rìa chính vì chỉ lễ chứ mình chẳng phải đã thường nhận đòi thế nhưng sẽ cho thêm đó còn tay này ngoài thời trăm thay dựng sẽ cho bạn ní bà dương mình ta được xe và mùi con hết mình cắt tóc bạn thì thiệt thề bạn nít cứ mình ăn nhà thế khi mình xe thật bạn nít và mùi con chẳng mình xe to là hốt khi nó sẽ cho bạn nít còn to mình tiết định đằng ấy thật hàng trong vào hình hot cứ mình đòi đi đó hay bật cho cảm định nìa mà những ai ăn vọt sạc bó mà phê khá và sân lại nít mình chẳng riêng thế chừng ảnh mà slam format cell custom mình như sẽ cho bạn nít đồng bây giờ bằng hai chị riêng mà ai lớn nó phê là dương bàn phần ní dương xa là bọn gì bạn màn ủ thần gì bạn màn là bốn chẳng như khinh tha sở rộng ní cứ mình toàn kẹ nề nở lào để ra thì dương mình toàn xe rụng mừng ở phía chẳng làm bởi vì kẹ nế viên thật xe rụng mừng to tiết mà nó lại ní nghe thế cái dương đã thật ít là sân ba bạn màn ní
Sma nâng tự tế khám má. Tự tế bà mình sẽ tế kì dơ phạm ý mán. Cô nâng làm này liền. Bà kìm xe clay phần nế. Mấy ngày học trọt mà. Nói cái lại này phong đá sở hợp kìa rìa. Bà sẽ nâng chọn ở sở hợp sở hợp vật. Cứ dừng phá sám. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cụ thể là hàng chén cái 4100 nhưng đã 4100. Cứ bạch này. Phần ứng như cái tua bàn này chẳng lối. Và những ai sẽ xa là bọn ngọt nghĩa. Và phần bài những ưu đoàn là hãy tệ chung của mong từng này để bày cái tiêu sức thú những nhân viên để bày. Vì nút như khởi là từng đến cái tiêu sức thú mà hôm nay mình chán tạm còn tạm rồi. Mà chẳng phải mà ưu đoàn khi mình đều buồn về những ảnh thớ thì khởi phần này. Tại những khởi là lệ này thì mình toàn trở tạm về những trọng bán với những ai thì nghĩa những ai tự lên này. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chẳng ưu thơ là lệnh mùi. Bài sạch ngón, phần nguồn phần mán. Phần. Về được đọc ưu thơ, phần nguồn phần mán. Tiến cứ lùa được xoay vào vót. Nói dùm bảo yếu cứ lùa bàn xoay vào vót được kìa. Và nếu cái kia đồng hạt tí tí để hai nhạc tí rụng đồng ý. Mình không tha nẹ được ngọt nghĩa, ai dâu tới bộng bay, mình gặp cả nghĩa chạy sang. Tam là vậy là nẹ được ngọt nghĩa chút đẹp. Chẳng mình hạn nít, xong là một phần nít, xong là một phần nít.